jaaraama, ko honno maaketeɗon? Min ko Alhaji Ibrahima Ba. Pikine Sud. Naam. Haray batte no muujiji, mi anndaa ko honno marɗon hewto. Khalifa Alhaji Mamadou Ban. Ɓee ɗoo ko aada yimɓe moƴƴuɓe. Yiɗuɓe ɓuttu. Yiɗuɓe ɓuttu. Kamɓe hiɓe mooɓi fow. Ɓe mooɓi fow, ɓe jogii fow, waɗi yimɓe ɓen fow jamaa gooto. Gila Alla waɗi ɓe lonti, no ɓutti dokko. Jamaa on fow no weltori ɓe kadi. Hiɓe nafi kadi. Hiɓe nafi. Wonaa oo ɗoo no mari maa o maraa, kamɓe fow ɓe jogii ɗum, hiɓe teddini. Kala kadi ko goɗɗo waɗa goɗɗum, ɓe maaka yo on tigi, ɓe jeejiri on tigi yo muññoro sabi Alla e Nelaaɗo. Awa ɗum ɗoo ko fuutannde mawnunde e heɓuɗen ɗo, Fuuta heɓuɗen. Kamɓe woni khalifa Fuuta on fow kadi. Kala kadi ka ɓe hewti e nder leydi ndi, hiɓe teddi. Hay ka ɓaawo keeri ka leyɗe janen. Fow muuɗum yimɓe ɓen no weltori ɓe, no teddini ɓe. Awa ɗum ɗoo ko nii Alla muuyiri. Haray ko en yallo ɓe, yallanan on. Haray onon ɗon tawda e ɓurɓe ɓe ɓattaade. Mi anndaa ko ɗum ɓantino maɓɓe, parce que le plus souvent, si yaama ka dente, haray ɗon ɓaawo maɓɓe, ɗon jokketen ɓe e paɗe maɓɓe tuma goo. Ko non woni. Min ɓooydi gila ɓe ɓannitimmi ɗo. Min wondi ɗo duuɓi heewɗi, fayda min wondi ɗo ko ɓuri 20 ans. Ko min woni secrétaire général ligue commune. Gila Alla ɓe waɗi, gila Alla waɗi ɓe waɗimmi ɗo. Meɗen naɓidi, meɗen nanondiri. Kala ka ɓe fokkiti seenagol, ɓe maakay, Alhaji Ibrahima armay. Awa, tan moƴƴo. Yaafe, yaafe, yarla ko yarlago, ko yarlago. Ko yarlago, ko yarlago. Haray ko honɗum sakkitiɗon yewdude maɓɓe, ko sakkitiɗon mantaade? Ko min sakkiti yewdude ɗo. Ay, mi ari ɗo. Mi jooɗi, mi sammi. Ok, Alhaji, a jaaraama. Mi weltani joom. No du'ani ma. Yo Alla ɓeydu barke e ma. Yo Alla ɓeydu barke e ma, ɓeyda barke e ɓen. Ɓe maaki awa. Ko yamondirɗen, ko muñondira, wondira e jamaa on no moƴƴiri. Ɗum ko hende tuma waɗi? Na? Ɗum ko hende tuma? Ko e dimanche feƴƴunde nde mi wayrindiri ɗum. Mi ari mi ndaari ɓe, tawi ɓe salmini, ɓe pooɗi mi sooke on ɗo. Ko ni, ko ni. Mi ari ɓe yiɗi mi, ɓe teddini men. Men fow meɗen wondi, menen wonduɓe maɓɓe fof, ɓe yiɗi men, ɓe teddini men. Hay gooto ɓe jogora ɓaawo junngo. Jamaa on fow kadi hade no weltori. Kono ari haa ɗo. En fow ko ɗum ɗo fadi ɗo. Yo Alla, yo Alla yurmo ɓe yaafo. Naada ɓe aljanna, enen kadi moƴƴina battane, moƴƴina battane. Gila ɓe lonti, diina kan yaaru yeeso, yaaru yeeso. Yaaru yeeso. Yimɓe jamaa on fow no weltori. Kala nanɗo ɗum ɗo hannde taway no aani. Ko ɓay feere Alla, si ɗum ɗo waɗi. Ɓay ɗum ɗo ko koddiri Alla. Ɗum kala reway. Ko honno humpitoton jamaa on, ko honno humpitoton jamaa on, ko hen tuma ɓe feƴƴini, e ko honto ɓe feƴƴini? Ko nde ɓe feƴƴini, ko 2 heures du matin ɓe faati. On tuma, men fow men noddindiri, men hollondiri. Men informi yimɓe ɓe, men yeddi wondema ɓe faatiti. Nanɗo ɗum woo no wiide la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Maa ko a fita fuutoraama. Allah. Ko honɗum fewndi, ko programme on ƴetta? Na? Programme ƴetta ɗon fii wattingo ko honɗum? Jooni programme ƴetta ɗon ko janngo, ka Fana waɗa programme o. Yimɓe ɓen fof yeetaama, informaama fii wattingol ɓe ko janngo ka Fana. Ko berɗe honto? Berɗe Geme. Naam. Berɗe Geme. Allah fewno yaafooɓe. Allahumma amin. Naam. Allahumma amin. Ko moƴƴugol maɓɓe e moƴƴingol maɓɓe e yiɗugol wonɗo woo wonɗo. E yiɗangol kadi wonɗo woo hara kadi townitanaaki goɗɗo yiɗugol goo. Haray miɗo anndi kadi jamaaji buy hino ɗoo ɓe ɓe yiɗi, ɓe teddini kadi, hay gooto non innataake kadi hiɓe añi. Ɓay yi'iraaka ɗum ɗon e maɓɓe. Haray ko tawata ko ɓe waɗi kon, ko ko mawni, tentinii e min on haray e ko tawata ko Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam maaki kon, ko ɓe addi maakude kamɓe ɓe yiɗaa e neɗɗo fow ko aaden dulluɗo. Mo anndaa moƴƴere, haray o anndaa ko honɗum haani waɗude. Haray non, wano hecci hanki e asawe on, ka raɓɓinɗinde ɗoo ɓaynaa juutingol, mi arno ɗoo e 16 heures 25. On tuma ɓe lanndii si tawii salliiɓe ɓen e almaamiiɓe ɓen heblataako fii juulugol alansara on. Laatii mi hewti on saa'i ɗon, geɗaljo maɓɓe goo maaki, haray Alhaji Bachir Mangol hewtii ɗoo. Ɓe maaki, awa yo julnu en alansaraa on. On tuma mi darni, tawi wonii 30. 16h30, on tuma mi darni, darnani julde nden, ɓay hari min tigi mi juulaali. Mi juuli ɗoo wondude e ɓeynguure maɓɓe nden e kamɓe ka ɓe belii ɗoo. On tuma, ɓay gasii, adi mun hiɓe sintirde. Ɓe sintiri kadi e nder muuɗum, ɓe du'anii mi. Ɓe du'ii kadi. Ɗun ɗon mi wayrindiri ɗun hecci hanki. Mi ari hanki kadi. Hanki kadi hari meɗen wondi ɗoo. Hanki meɗen wondi ɗoo e 16h35. On tuma kadi, min e ɓeynguure maɓɓe nden ɗoo, iɓe o geɗal maɓɓe mawɗo o iwɗo ɗoo jooni, aray kadi ko min e makko juulidi alansaraa on e ɓeynguure maɓɓe nden. Mi woni ɗoo haa woni 18h05. Mi immii ɗoo, mi hooti. Laatii ɓe noddoyimmi e 3 heures de matin. Ɓe noddimmi ɗon, a mawɓe ɓen feƴƴinii jooni. E ko nii aduna on woniri. Haray non kamɓe mawɓe ɓen, ko ɓe yiɗuɓe kala sooraaɗo wonki. Hiɓe yiɗi Lagine fow, wonaa fii wi'ugol ko Khalifa Fuuta Jaloo. Ko hiɓe yiɗi Fuuta Jaloo fow, hiɓe yiɗi Lagine fow, hiɓe yiɗi wonɗo woo wonɗo. Ɓe maaka kadi ko ɓe ɓuri añude kon e sooraaɗo wonkii ko aaden marɗo ngañanaandi. Ɓe inna non min ko mettatammi kon fow, kala sooraaɗo wonkii ko marɗo ngañanaandi. Ɓe inni wo on ɗon min mi yiɗaali on ɗon. Wo sabu si goɗɗo woni añanɗo ko hay hoore makko, haray ko hoore makko woni o faalanaaka, o faalantaake goɗɗo goo. Haray jamaaji buy wonii ɗoo, ɓe tawata hiɓe tambitii, tambitori fii Alla, ɓe naɓi kadi Makka. Ko mi tawaaɗo e ɓe mo ɓe naɓi Makka, min ka wonmi ɗoo. Ko kamɓe naɓimmi Makka. Haray kadi mi yejjitataa, mi torike Alla yo Alla yaafo ɓe. Haray kadi ka wonmi ɗoo, oo kompule mo mi watti ka yi'ataa miɗo jooɗii ɗoo. Ɓay mi iwtii Makka, ko oo ɗoo kadi ɓe jonnunoo ɓeynguure nden, ɓe okkimmi, ɓe naɓanimmi mo. Oo mo mi yi'aɗaa miɗo wattii ɗoo, tawi kadi ɗun ɗoo o ko mi yejjitataa fii oo ɗoo aduna. Haray kadi miɗo anndi e giggol ko ɓe yiɗimmi kon, ɓe waɗimmi kadi ka juulirde ka ɓe julnata ɗoo, ɓe jonnimmi ɗon, ɓe inni mi waɗiima ɗoo waajotooɗo. Ko miɗo waajaade ka juulirde ɗoo. Ɓe waɗimmi kadi ka rediyo ɗoo, ka yewtugol ka rediyo Pita, ko kamɓe waɗimmi ɗon. Gaanin ɗoo kadi ɓe waɗimmi kadi almaami ka juulirde ɗoo. E jumaare feƴƴude ɗoo, ɓe inni, "A, ko enen juulidoyta, hino geɗal maɓɓe on ɗoo, wo hannde ko enen juulidoyta, ɓay ko hannde a julnay lan." Kono laataaki e juma feƴƴuɗo o, nden ñande ko min julnunoo juma feƴƴuɗo o. Haray ko wonɗo woo non wonɗo hiɓe yiɗi yiɗani wonɗo woo wonɗo, ɓe innataa ko menen maa ko o. Hiɓe fonni mo Sangareya, e mo Bantiŋel, e mo Ningelande, e mo Maasi. Fow e wonɗo honno Pita ɗoo, hiɓe fonni ter, hiɓe yiɗi wonɗo woo wonɗo. Haway si tawii non ɓee ɗoo feƴƴinii, haray ko honɗun woodanta? Hinaa non kadi min tun woni ɗoo ɓe ɓe naɓi Makka. Hino ɗoo buy tooliiɓe ɗoo fewndo ɗoo. No woodi kadi ɓe alaa ɗoo. No woodi kadi ɓe ɓe walli, ɓe sembini kadi e ka nokkuure e yeesooɓe halfaaɓe fii gannde, tawa ɓen kadi yahii fii ɓeyditoygol ganndal. Ɓe walli kadi piiji buy goɗɗo heɓataa lorra ɗoo, on lorroo ɗoo hiɓe woodaa hara naa o tooñu dey. Hiɗen anndiri ɓe moƴƴugol maɓɓe ngol e moƴƴingol maɓɓe ngol e yiɗugol ko moƴƴi. Mi torike Alla yo Alla yaafo ɓe yarmo. Alla waɗi ɓe kadi ko ɓe Alla funtini e gorol nduyeejo. Alla waɗi ɓe ɗun ko gorol nduyeejo woni ko wi'etee Pita ɗo'o. Gorol nduyeejo kadi ko tawaaɓe e moƴƴuɓe, ɓe tentini, ɓe teddini kadi waliyaaɓe go'o, ɓe tawata kadi wano Cerno Dayeejo Bantaŋi. Ko ka gorol nduyeejo ɓe jeyaa, ɓe woni. Hay si wonaa ɓe nduyeejo, kono ko gorol nduyeejo werni ɓe, ɓe woni ɗoo ɓe tambitii diina, hino anndaa ko kamɓe janni Sayhu Ma'awiyata Maasi, ko kamɓe janni Cerno Ibrahima Kali Lamban, ko kamɓe janni Cerno Mahmuudu Labe Ɗeppere, ɓee ko tawaaɓe e Sayhuuɓe Fuuta Jaloo. Ɗun ɗon fow non ko honto ɓe weeri, haray ɗun ɗon ko e Bantaŋi dayeeɓe, ko gorol nduyeejo werni ɓe, gorol nduyeejo kadi ko kamɓe woni ɗoo, kala iwruɗo ka o iwri woo, hiɓe tambitii ɗoo, hiɓe tambitii, sembini kala wonɓe ɗoo ɓen. En torike Allah yo Allah ɓeydan sembe ngol gorol, ɓeydana kadi denndaningal julɓe ɓen fow, ɓeyda anndugol kadi no tambitortee. Haray men weltanike on onon Gine Maten, men weltanike on, insha Allah, ñande tawi Allah muuyi e ɗee balɗe arooje, fii wattingol Alhajji Muhammadu Bano, haray kadi en ɓeyda yi'ude ɗun ɗon, saa'i tawi Allah muuyi nden ñalaande ɗon woo, woni ko janngo woni e saa'iiji woo. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ɓe Sintali ɓen tooli. Awa ko tooli, ɓe Sintali ɓen e yewtugol ma. Ɓe maaki haray wonaa enen gasata hollude Fuuta Jaloo fii Alhajji Muhammadu Bano. Haray ko Fuuta Jaloo waawata maakude fii maɓɓe. Ɓe maaki haray non ɓe waawno accude ka waɗɗen ɗon. Haray woo hiɓe waawunoo accude ka waɗuɗen fottuɗen ɗon janngo e Fana. Kono haray naa non haaniri. Ɓe maaki kono non haray naa non haaniri. Ɗum ɓa yewtaama haa maakotaama awa mokobaaɓe ɓen kadi ɗo tindi. Ɓe maaki ɓay ɗum yewtaama maakotaama haa tawi mokobaaɓe gasayde maakodude ɗo maakoda ɗum ɓe tindi. Awa ɓe newinani ɓe. Ɓe newinani ɓe kadi newna ɓaawo kadi ɓay ko e ɓaawo Fuuta Jaloo e jamaa o wonɗen. Awa hari ɓe wi'i ko e juma. Hari ɓe maaki ko e juma aroowo. No ɓay juma ko juma haray mo kala no yiɗi juulde ka mum. Ɓe maaki ɓay haray juma ko juma mo kala no yiɗi juulugol ka muuɗum. Awa, wano Alhaji Sherif Dalaba en holli yo ɓe waɗu e alkamsa. Awa Alhaji Muhammad Serifu Dalaba ɗon anndi ko tugalal maɓɓe ɓen maaki haray tigi tigi on fottaano wattingol Alhaji Muhammadu Bano Ba ko e alhamisa aroowo ka Fana Pita. Haray en newnanii ɓe. Haray kadi mawɓe Pita ɓen, halifaaɓe meɗen ɓen newnanii ɓe, ɓe fotti. En newnanii ressortissant ɓe men ɓen. Ɓe maaki kadi newnanaama ressortissant ɓe meɗen ɓen wonɓe leyɗe janane haa Konaakiri e faalaaɓe arde fow kadi haray no heblaa fii muɗum. Jooni en hollii ɓe telen ma Ligue nationale haa gouvernement. Ɓe maaki haray ɓe ɓeydii ɓe ɓanginande ka Ligue nationale haa hewti gouvernement on. Haa e ɓe on extérieur. Haa e wonɓe e leyɗe janane ɗen. Haray ko kamɓe fawti. Haray kamɓe ɓe fawtike, ɓe ƴetti on engagement ɗon, ɓe yiida e gouvernement on e kala ko hedditii kon fii muuɗum. Ɓay hari lansaama ko janngo. Ɓay hari lansaama ko janngo e Fana. Jooni haray kamɓe ƴettay ɗon disposition, enen kadi gaa ko en ƴetti disposition fii muuɗum. Haray enen gaa kadi hari en ɗumannike ɗoo, kono non haray ko en ƴettu disposition fii muuɗum, ɓay haray ko en anndu woo haray ko Almaami Fuuta Jaloo. Haray Labe kadi ɓe radioji ɗin fof ƴetti disposition ji ɗin anndingol aduna on fof ko e alkamsa. Haray kadi Labe ɓe ƴetti ka radioji disposition fii muuɗum anndingol fof ka mediyaaji, haray ko e alhamisa e Fana woni fii wattingol mawɓe ɓen. Haray ko ɗum men ɓeydanayno en. Haray ko ɗum ɗoo wonnoo ko ɓe ɓeydintanaynoo en, enen sikkunooɓe ma waɗii ko janngo kon. Haray en torike Alla goonga ko woɓɓe maaki bonkiiji ɗin fow no fota, kono barkiiji ɗin no ɓurda. En torike Alla yo Alla yaafo Alhaji Muhammadu Bano Ba. Haray ko ɗum ɗon. Haray ko ɗum ɗon wonnoo ko Alhaji Usmaan wonnoo e maakande en, ko ɗum ɗon wonnoo ko heyɗiti. Haray ko ɗum ɗon, haray ɓe maaki kadi jamaa seeniiɓe ɓen fow. Haray ko toolii muuɗum, ko toolii muuɗum, haray ɓe anndi kadi ko fii hiwrondirgol fii ɓee mawɓe ɗoo seenni en. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين الشاكرين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعطيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو سيح اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إشعار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبوا منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلحاق. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا. ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان. وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان. ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان. وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان. وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران. ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات. وثبت أقدامنا على الصراط وأسكنا في وسط الجنان. وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وأكرمنا بلقائك يا ديان، استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. آتنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان. وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم. وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بحلة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل ويا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفعة وبكل ثمن سناء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال زكاء وبالراء رحمة وبالزاي زلفة وبالشين سنا وبالسين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالزاي ظفرا وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وبلام الألف لقاء وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر دين الإسلام واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وما منا إلا له مقام معلوم، وإنا لنحن الصافون، وإنا لنحن المسبحون. سنسبح بحمدك كما أمرت يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اجعلنا من الذين يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. اللهم اجعلنا من جندك فإن جندك هم الغالبون. واجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون. واجعلنا من أوليائك فإن أوليائك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.